Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Ila hadrati mu'allif hadzal kitab Ibnu Malik radhiyallahu ta'ala anhu nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Abniyatu asma'il fa'ilina wal maf'ulaini wa sifatil musyabbahati biha. Abniyatu asma'il fa'ilina ari ieu eta membuat mertelakeun adegan pirang-pirang isim fa'il wal maf'ulina sareng pirang-pirang isim maf'ul wa sifati sareng pirang-pirang isim sifat al musyabbahati anu disarupakeun naon biha itu isim sifat. Kafa'ilin sugis mafa'ilin idza min di salasatin yakunu kagoda. Sugudu nyetak anjeun isma fa'ilin kana isim fa'il kafa'ilin kana saperti isim fa'il. Idza yakunu di mana-mana kabuktosan itu isma fa'ilin min di salasatin eta tetep tina fiil anu bangsa tilu kagoda ari contona eta tetep saperti lapad goda tuang pagi-pagi. Wa huwa qalilun fi fa'ul wa fa'il ghairu mu'addan bal qiyasuhu fa'il. Wa huwa jeung ari itu isim fa'il qalilun eta salit itu isim fa'il fi fa'ul tu dina lafad fa dina mauzun anu anut kana wazan fa'ul tu. Wa fa'ila jeung mauzun anu anut kana wazan fa'ila ghairu mu'adda bari henteu dimuta'addikeun itu fa'ila. Bal qiyasu barik ta'ari qiyasanana itu fa'il itu fa'ila fa'ilun eta wazan fa'ilun. Wa af'alu fa'lanu nahu asyiri wa nahu sodianu wa nahul ajhari. Wa af'alun sareng ari mauzun anu anut kana wazan af'alun fa'lanu jeung mauzun anu anut kana wazan fa'lanu. Nahu asyiri ari contona eta saumpamana lafad asyirun. Wa nahu sodianu sareng saumpamana lafad sodianu. Wa nahu ajhari sareng saumpamana lafad ajharun. Wa fa'alun awla wa fa'ilun bi fa'ul kadhakhmi wal jamili wal fi'lu jamul. Wa fa'alun jeung ari mauzun anu anut kana wazan fa'lun. Wa fa'ilun jeung mauzun anu anut kana wazan fa'ilun aula eta langkung utami itu fa'lun jeung fa'ilun bi fa'ula kana wazan fa'ula kadhahmi ari contona eta tetep saperti lafaz dhakhmun wal jamili sareng lafaz jamilun wal fi'lu bari ari wazan fi'lun jamula eta pantes itu fi'lun. Wa fa'alun fihi qalilun wa fa'al wa bisiwal fa'ili qad yagna fa'al. Wa fa'alun jeung ari isim sifat anu anut kana wazan af'alun wa fa'alun jeung wazan fa'alun fihi dina wazan fa'ula qalilun eta salit itu af'alun jeung fa'alun. Wa bisiwal fa'ili qad yagna sareng sugih naon wazan fa'alun naon fa'alun wazan fa'alun bisiwal fa'ili dina salianti fa'ilun wazan fa'ilun. Wazinatul mudhari ismul fa'ili min ghairi di salasikal muwasilu. Wazinatul wasmul fa'ili sareng ari isim fa'il. Zinatul mudhari eta wazan fi'il mudhari min ghairi di salasi
Ulangi wasmu fa'ilin sareng ari isim fa'il min ghairi disalasi halna tetep itu isim fa'il tina salianti anu ngagaduhan tilu aksara. Zinatul mudhari eta wazan fi'il mudhari kal muasili ari contona eta tetep seperti lafad muasilun. Maka serimat luwil akhiri mutlaqo wa dhammimi min zaidin qad sabaqo. Maka serimat luwil akhiri sarta kasroh anu disan sarta ngasro sarta kasroh anu di sandingan kana anu akhir mutlakon barina anu mutlak wadomi sarta ngadomahkeun wadomi mimin sarta ngadomahkeun kana mim zaidin anu zaidah itu mim qad sabaqo anu nyata tipayun itu mim. Wa in fatahta minhuma kanan kasar soros mamafulin kamithlil mungtador. Wa in fatahta sareng lamun matahkeun anjeun minhu tina isim fa'il ma kana harap kana parantos kabuktosan itu ma in kasaro eta narima kasroh itu ma. Soro mangka jadi itu isim fa'il isma maf'ulin eta isim maf'ul kamislil mungtadori. Ari contona eta saumpamana lafad mungtador hartosna jalma anu diantos. Hafiz mi maf'ulin sulasiyyin torod zinatu maf'ulin ka'atin min qasad wa toroda sareng kalaku naon zinatu maf'ulin wazan isim maf'ul fismi maf'ulin dina isim maf'ul as-sulasiyyi naon zinatu maf'ulin wazan maf'ulun ismi maf'ulin dina isim maf'ul as-sulasiyyi anu bangsa tilu itu isim maf'ul. Kaatin ari contona eta tetap seperti lafad atin min qasoda. Kaatin min qasod ari contona eta tetap seperti lafad atin min qasoda. Atin hartosna jalma anu datang min qasdin tina anu dimaksud. Wanabana klan anhudu fa'ili nahu fatatin au fatan kahili. Wanaba sareng ngagentian naklan barina sama'i anhu tina wazan maf'ulun naon du fa'ilin anu ngagaduhan fa'ilun. Nahu fatatin ari contona eta saumpamana lafad fatatun au fatan atau lafad fatan kahilin nahu fatatin au fatan kahilin ari contona kahilin anu disifatan itu fata. Shadaqallahul azim wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wahdaka la syarika laka wa atubu ilaik.